Эфирын иворъёсын ӝытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Ӟечбуресь! Элькунамы удмурт парламентэ пыриськем партиослэн кенешсы кылдытэмын луоз. Со ужалоз Кун Кенешлэн тӧроез бордын. Партиослэн ёзчиоссы выль ёзэсэз кылдытонлы сӥзем нырысетӥ кенешонэ люкаськылӥзы. Ужрадэ 15 партиослэн гинэ ёзчиоссы люкаськизы, нош элькунамы соос 28. Кызьы ужалоз та кенеш, тодмо ӧвӧл на. Соин ик ужрадэ люкаськемъёс та пумысен ӵектонъёссэс дасяны но удмурт парламентэ 5-тӥ оштолэзёзь келян сярысь вераськизы. Чакланъёсъя, кенеш ӝыны арлы одӥг пол люкаськылоз. Но парламентэ пыриськем партиослэн ёзчиоссы ӵемгес пумиськылыны мылкыд каремзэс веразы. Но выль ёзэслэн ужан радлыкез сярысь пыр-поч вераны луоз вань ӵектосъёсты лыдэ басьтыса гинэ. Нош кулэлыкез таӵе кенеш кылдытонлэн бадӟым. Каждый партиялэн луоз возможностез аслэсьтыз инициативаоссэ, аслэсьтыз предложениоссэ сётыны Государственный Советлы, чтоб соос мед эскерозы аслаз заседанияз президиумын или сессия Государственный Советын. Озьы ик со Советлэн луоз возможностез выступить карыны законодательной инициативаосын Государственной Думаысь палан. И ми чакласьком, что 28 асьме элькунын вань партиос, региональной отделение партиос, непарламентский, соос пырозы та уже. Кизнерын улӥсь Людмила Леонтьева пиезлэсь эрикрадъессэ утён понна кык судэз ортчоно луиз. Сӧсыр пиналлы воштыны кулэ вераськон процессорзэ. Та дырозь мерлыко юрттэт сётонъя ёзъёс пумитъяськылӥзы. Но вылӥ суд пуктэм бӧрсьы оскон кылдӥз. Артём огъёзъёсызлэсь трослы уз висъяськы, пӧртэм луэмзэ сокем уз шӧды. Людмила Леонтьева пиезлэсь мӧзмемзэ уг ваты. 10 аресъем Артём али Сарапулын, ляб кылӥсь пиналъёслэн интернатазы. Но та мылкыдъёсыз кышномуртэз сокем уг курадӟыто. Мӧзмемез вормыны луоно. Нош ортчем арез тодаз вайыны али но секыт. Солы быдэс министерствоен нюръяськоно луиз. Мерлыко юрттэт сётонъя учреждение пумитъяськиз пиезлэсь вераськон аппаратсэ воштыны. Вначале шуизы, что да, ми тодӥськом, помним тӥледыз, а сэрезэ шуизы, что уксёзы ӧвӧл соослэн. Артёмлы 4 толэзь вал, черлаз менингитэн. Висёнэз вормизы, но нуны кылэмысь дугдӥз. 2008-тӥ арын пияшлы вылӥ технологиосты кутыса секыт операция лэсьтӥзы. Лэсьтӥзы Тольяттиын Москваысь ӧнерчиос. Людмила Леонтьева соос доры но ас бадӟым мылкыдызлы но кужымезлы луыса гинэ сюриз. Имплант пукто пель пушказы, отын улитка пушказ пукто имплант, и соин соос кыо. Аппаратэз если нормально ужа солэн, со кылэ и вераське. А если аппаратэз уг кылы, со речь кылэмын ӧвӧл бере, и вераськемез уг быга. Туэ ӵапак дыр вуиз Артёмлэсь вераськон аппаратсэ воштыны. Асьсэ кужымен Леонтьевъёс сое басьтыны уз быгатэ. Со 400 сюрс манет котыр сылэ. Нош имплантантлэсь ёззэ ӧз воштэ ке, миллион манет котыр сылӥсь операцилэн тулыкез уз луы. Пияш ноку но рос-прос вераськыны уз дышы. Умме усьыны лэзисьтэм малпанъёс ик вуттӥзы кышномуртэз прокуратурае. Соос вормизы нырысетӥ судын. Но мерлыко юрттэт сётонъя министерство апелляция келяз Удмуртиысь вылӥ судэ. Валэктӥзы, соослэн, пе, нырысетӥ судын кутэм решениез быдэстыны лэзись ужкагазъёссы ӧвӧл. Сётэмын срок, то есть дырыз пользования только кохлеарным имплантантом, а речевой процессор со составная часть кохлеарного имплантанта. Вот. А со дырыз солэн, срок замены данным нормативно-правовым актом со не предусмотрен. То есть ми, пе, соин ик, кызьы, пе, ми будем исполнять ваше судебное решение, шуо. Но вылӥ суд пиналлы дурбасьтэмзэ вераз, вылаз ик ватсаз на: Артёмлы вераськон аппаратэн юрттоно гужемозь. Но таин гинэ учыр ӧз йылпумъяськы. Людмила Леонтьева Россия президентлы вазиськеменыз юрттӥз шуыны луоз Артём выллем шаерысь мукет пиналъёслы но. Мон уг тодӥськы вал ни мар карыны. В администрацию президента гожтэт гожъяй. И отысь ответ лыктӥз, что Министерство социальной защиты Удмуртской Республики готовит проект, что Леонтьеву Артёму и другим детям будут заменены речевые процессоры и будет произведён ремонт необходимый. Туннэ Артём вераны быгатэ ни ог дасо кылъёсты. Соос пӧлын мама, папа, вынъёсызлэн нимъёссы. Выль шутэтскон нуналъёсы соос пумиськозы, мӧзмемзы буйгалоз. Но ма табере синкылиос но уз ни луэ, уго кышномурт киоссэ ӧз лэзьы. Пиналыз понна ваньзэ лэсьтӥз. Лена Слесарева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тунсыко адямиосын тунсыко пумиськылонъёс. Егитъёсын ужанъя министерствоен мытэм проект азьланьтӥське. Кенешон ӝыт радъяськиз Эшъяськон юртын Пётр Гусевен, отставкаысь генерал-лейтенантэн. Кенешонэ пыриськизы школаын дышетскисьёс но студентъёс. Пётр Гусев 50 ар улонзэ кунымес утёнлы сӥзиз. Ожгар удысэн улонзэ герӟаны малпаз пичи дыръяз, нырысьсэ ожгарчиез адӟыса. Пётр Ивановичлэн улон сюресэз аспӧртэм. Огшоры гуртысь потэм пияш генерал-лейтенантозь будӥз. Кызьы со сётӥськиз, секыт-а вал? Ӵапак та сярысь офицер вера аслаз книгаосаз: «40 лет в военной форме», «Ищи свою судьбу», «Назначено судьбой». Отставкаысь генерал-лейтенантэн кенешонъёс нырысьсэ уг радъясько. Таяз радэ Пётр Иванович пусйиз тросгес саклык висъяно атыкай музъемез гажан мылкыд пыӵатонъя ужез нуонлы. Соку армиын службалэсь палэнскисьёс но ӧжытгес луозы. Со туж трос сётэ любой адямилы, малы ке шуоно, особый условиосын, котькудӥз выдерживать но уг кар дыр, но со, шуод, тодон-валан, улон шоры учкон, со туннэ мыным уже, адямилы, туж егит ӧвӧл ни адямилы, со мыным мукетсямен и относиться кариськыны но луонлык сётэ. Кин тылпу кысонын ӝоглыкъя устогес, тодӥзы Ижкарын радъяськем пожарно-прикладной спортъя ӵошатсконъёсын. Ижкарысь, Глазовысь но Дэри ёросысь 70 пиналъёс пыриськизы та вожвылъяськонъёсы. Спортсменъёслэсь устолыксэс адӟиз Пётр Пушкин. Пожарно-прикладной спортъя ӵошатсконъёс огазеязы Ижкарысь, Глазовысь но Дэри ёросысь вожвылъяськисьёсты. Ӵошатсконъёс нырысетӥзэ уг радъясько. Та спорт секыт ке но, ӵошатсконэ пыриськыны мылкыд карись командаос арысь аре йыло. Спортсменъёслэн дасяськемзылэн ӟечлыксы но вылӥын. Та пиналъёс ӧвӧл зэмос тылпу кысӥсьёс, озьы ке но соосты уг кышкато пӧртэм пумо бронзобойдъёс но тылпу кысон гумыос. Соосын пиналъёс котьку но огкыл шедьто, огкыл шедьтэм сяна, уже но кутыны котьку дась. Вожвылъяськонэ школаосын дышетскись пиналъёс пырисько. Арлыдзыя 13 аресысен 16 аресозь. Командаын тямыс адями. Огшоры дасяськымтэ пиналэз та спортэ кутыны уг луы. Ӵошатсконъёсын этапъёс капчиесь ӧвӧл. Соин командае сюрон вылысь трос гинэ мугорез кыдатоно. Комплекс всего: и техника, тактика, силовая подготовка, там ловкость, скоростные качества, всё вместе. Пусйыны кулэ, Удмуртиысь командаос та спортъя Россиын но асьсэды вылӥын возьмато. Элькунамы вань луонлык дасяны та ӧнеръя спортсменъёсты. Вожвылъяськонын зэмос тылпу кысонын кадь валтӥсез луэ ӝоглык. Соиз валамон, тылпу уг возьма. Соин ӵошатсконэ пыриськись пиналъёс но туж дырто. Котькуд секундаос ӵотын. Тросэз пиналъёс понна таин гинэ вожвылъяськон уз йылпумъяськы. Азьпалан Россия этап. Нош бӧрысь ини, кин тодэ, оло нош Францие но лобоно луоз. Отын ини пожарно-прикладной спортъя ӵошатсконлэн калыккуспо этапез радъяськоз. Пётр Пушкин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Маскара учыръёс» — сыӵе нимын спектаклез улосчиосмы учкыны быгатӥзы толон Удмурт йӧскалык театрын. Александр Вампиловлэн пьесаезъя сое пуктӥз егит режиссёр Юрий Ерошкин. Ӧнерчиос верамъя, выль спектакль тунсыко пӧрмиз. «Маскара учыръёс» — кык люкетлэсь пьеса. Юрий Ерошкинлэн та луэ режиссура удысын нырысетӥ бадӟым ужез. Артистъёс верамъя, пьеса мылкыдэз ӝутэ, нош мукет ласянь малпаськытэ. Озьы ик спектакль котькуд учкисьлы аслаз сямъёсызлэсь шекъёссэ адӟыны, соослы палэнысен учкыса дунъет сётыны луонлык сётэ. Мылкыд карисьёс выль спектаклез адӟыны быгатозы на туннэ ӝытазе но. Тӥни ваньмыз. Нуналды чакламдыя мед ортчоз. Ӟеч луэ.